NPF para BJP, NDPP logot hath milai kena Naga political solution laga naam te opposition less government banabole proposal dia opor Kohima District Congress Committee para hasai dishe. ASU para koishe NSF Martyrs Memorial Trophy 2021 under theme Goal for Peace laga 21st edition October moina te organize kuribole green signal paishe. NSCN-K para India desh laga sorkar logote ceasefire agreement sign kurishe. NPP President Andrew Ahotho, RPP President Joel Naga aru Nagaland Congress President K Therie para Nagaland sorkar ke North East laga SDG index te Nagaland to sobse biya performance opor te condemn kurishe. Naga Mothers Association para Monday din Special Investigation Team ke mang kurishe Mizo maiki ekta laga mot hua opor te. Sob manu ke Nagaland TV te swagat kuri ase. Moi la naam Rovinio Lama, aru apni etia sai ase Nagamese Prime Time. Etia news details a puribo. NSCN-K para India desh laga sorkar logote ceasefire agreement sign kurishe. Prime Minister Shri Narendra Modi laga vision insurgents free and prosperous free North East aru Naga manu laga peace process opor te loi kena Union Minister of Home Affairs and Minister of Cooperation Shri Amit Shah logote NSCN-K para ceasefire agreement sign kura to janai dishe. Itu agreement sign kura to September 8 te kurishe aru itu agreement 1 saal karne jai thakibo. Itu agreement opor te NSCN-K laga 200 cadres milishe. Peace process karne India sorkar para NSCN-IM logote poila para ekta framework agreement sign kuri kena ase aru alag group logote ceasefire agreement to NSCN-NK, NSCN-R aru NSCN-K Khango logote sign kuri kena ase. Wednesday din Yimkhiung jati khan Shamator Town Public Ground te tai khan laga jati naam bodli kura laga official ceremony loishe koi kana janaishe. Pradesh laga sorkar para July 31, 2021 te notification di kana thaka opor Yimchunger laga spelling Yimkhum te bodli kuribole manishe. Ceremony to Eastern Nagaland People Organization, ENPO, laga President R Sapukhiu Sangtam para grace kurishe aru 14 tribals Hoho Nagaland laga convener KT Vile, NEC Energy Private Limited Director Sapu Bhattacharya bi ceremony te shamil thakishe. Ceremony te shamil thaka khan to Angami Public Organization, Chang Kule Setsang Sumi Hoho, Chakhesang Public Organization, Lotha Hoho, Rengma Hoho, United Sangtam Likhum Pamji, ENPO Assam laga leaders khan thakishe koi kena janai dishe. Naga Mothers Association para Monday din Special Investigation Team ke mang kurishe Mizo maiki ekta mura opor te. Jun kam kuri thakishe Army Hospital Shokhuvi Dimapur te. NMA para Governor ke chiti likhi kena SIT sabse joldi para itu chukri opor sexual crime hua Monday te kineka sabole koishe. NMA para aru koishe Doctor K Panchunga MLA kunto mot hua chukri laga constituency para ase, Lunglei Mizoram para tai para ekta chiti president ke likhishe. Aru itu te koi thakishe police para itu case te manu khan ke arrest kuri kena thaka to aru bi itu opor bishi jankari komti ase. Governor ke chiti likhi kena NMA para koishe itu crime khan Pradesh laga maiki khan ke hua opor te sabole aru itu chukri nimite justice mang kurishe. Itu Mizo maiki to September 1 te hari ja thakishe aru tai laga lash September 3 Shokhuvi Busti jungle te paishe. Itia tak te char jun itu case opor te giraftar kuri kena ase. Faiz Ali College, FAC, Mokokchung khan Wednesday din tai khan laga 62 Foundation Day cum Award Presentation manaishe. FAC laga press release te janai to Vice Principal R Arenla Ayer para program te foundation laga opor jankari dishe aru college laga dukh aru bhal naam kinika barhaishe itu opor te bi kotha patishe. Head of Department, Sociology Department aru Convener Award Committee Doctor Adangla para former principal Khuholi Chisi para kinika student khan karne highest SGPA alag alag subject te pai kena Award of Excellence laga kam kuri dia opor te kotha koise. Nagaland Pradesh laga jail khan bishi purana hoise aru sorkar para re-innovate kuribole koshish kuri ase koi kana jani paise. Itya Nagaland te jail khan kiman ase, itu sob to 1960 zamana para ase, kintu sorkar para koshish to kuri ase jail to banabole koi kana Advisor of Jail Printing and Stationery H Hayung para koise. Itu kotha to meeting ekta Prison Department official khan logote Kohima laga prison headquarter te lua homai koise. Itu opor te alag officer aru staff khan para bi jail te dukh pa aru ki kurile bhal hobo opor te kotha patise. Kiphire region laga NDPP khan Wednesday, September 8 te ekta consultative meeting loise koi kana jani paise. Press release te NDPP Kiphire region laga General Secretary Atsoba Anar para janaise, meeting te Women Organization laga General Secretary Irali Murumi para maiki khan ke active participation lobole barhawa dise. Irali para 33% women reservation aru gender equality opor te bi kotha koise. Meeting te CEB in charge Kiphire region Kirithong Sep aru region official tai khan laga frontal organization logote shamil thakise koi kana janise. Audio Jungle. Congress President aru former Finance Minister, Government of Nagaland, Shri K Therie para tai laga bhabna NLTV logote Nagaland Worst Performing State Niti Aayog 2020 para 2021 laga opor te koise. Nagaland laga CM to businessman ase aru moi khan public hi galti ase, tai ke 20 sal karne leader banai dia to. K Therie para koise, CM hoi kena tai BJP ke bhoi khai. Manu laga welfare karne nabhabi kena Nagaland te CM para loi kena peon tak sob corrupted ase aru inika hi jai thakile eku bi development Nagaland te nahibo. Nagaland laga kopal biya te Rio to CM ase aru Nagaland Index 2030 te bhabia aru kua nishina Nagaland to 2030 te bi poverty to ekdom para khotom kuribole naparibo koise. Ahibi Nagaland TV laga reporter Limasen La Ao logote sabo itu interview kotha opor. Major is road, then power, because energy and road are two elements that lift the economy of the people. And growth of economy depends on the road and energy. But these are the two sectors we cannot compare with any other state here in Nagaland. Because National Highway authorities have taken up some two lane, four lane. These are only few things which we can see. But the rest of the roads, I think whatever we receive from the Finance Commission awards, which are supposed to be used for the maintenance of road, are misused. Otherwise, it is not that we are not receiving funds. Every year, Finance Commission has given award for sustenance of our roads. Beside that, look at the water supplies. How many households are getting water supply here in Dimapur? And Kohima, you have to buy to sustain yourself. And how many people are getting health insurance? How many infants are dying? How many pregnant women are dying on the way? How many non-people, now they are concentrating on COVID because Government of India is giving money. But the remaining, they have completely ignored. Niti Aayog para North East laga SDG Index te Nagaland to sobse bia performance ase koi kena janaise. Aru itu sob Nagaland government laga bhal kam nathakia karne ase koi kena janaise. NLTV laga interview NPP President Andrew Ahooto logote lua homai te tai para Nagaland te corruption aru Nagaland government para kinika public khan ke mislead kuri ase itu khan laga opor kotha kunba janaise. Nagaland government CM Neiphiu Rio laga rule under politician khan kiman cheat kuri aro Nagaland laga Vision 2030 SDG Index NITI Aayog ke fail kurishe koi kena janaishe. Nagaland government to central government ke cheat kuri kena bishi sal hoi ase aro janta khan to samai hoishe hosa to ki ase janibole. Rio to 18 years hobole ase CM kuri kena hoile bi iman sal te Nagaland ke uthabole para nai. Leader tu hoile tahan exam likhibole ase, cheating iman kuri ase. They have been cheating the entire public and then they have not been studying hard and last moment they want to sit for an exam. To exam tu bhule tu they're going to fail obviously. So we have failed in NITI Aayog because we have been cheating the government, the central government for a very long time. So I would say that we need to wake up in that aspect. Tia Neiphiu Rio lo government ke ni kobole mon jai thaka tu. Etiya tai 18 years hobole ase. To 18 years te bi ami khan ke Nagaland ke uthabo napare to ki karne tai buhi ase tate? Taro sobse richest and the well developed personality individual laga ase koile to India to whole India tai hi ekla thakibo de. Sobse nijor karne bhabna, nijor karne kura, nijor karne sobse number one kurise koile tai hi first gold medal pabo lage tai. NITI Aayog para Nagaland to SDG Index te sobse bia performance ase kua opor RPP President Joel Naga para NLTV ke interview dia homai kunba issue opor te kotha kurishe. RPP President para koishe NITI Aayog laga tag to bishi sorom kotha ase. Itu tag sai kene Nagaland laga sorkar kam thik para kuribo lage koi kena janaishe. Nagaland te bishi corruption hua karan Pradesh to worst performing state paishe. Corruption laga karan to bishi ase hoile bi ekta sobse dangor karan thaka to election ase koishe. Aru opposition less government thaka to parliamentary democracy laga kam nathaki ja koi kena janaishe. Tai para janaishe 2004 te bi Rio aru tai laga government khan para Vision 2020 koi kena bi ulaishe. 15 sal te Nagaland para poverty hatabo, bhal governance anibo, infrastructure laga kam bhal kuribo, quality education barhabo koi kena faisla kurishe. Hoile bi Pradesh te aji tak eku kura nai koi kena jani paishe. NITI Aayog khan 15 para 20 years laga index to sai kena hi governance bhal nai koi kena janaishe. Joel para koishe Nagaland te institutional mechanism bi bhal nai. Vision 2030 te kua to Nagaland laga dukh manu aru tai khan laga digdar khan sai dibo. Aru itu opor sabole NREGA ase, hoile bi Pradesh laga sorkar 10 sal nishina hoi ase, NREGA laga poisa to sorkar para NREGA ke bhal para sanction nakuri kena alag tarika para chulai scheme. Scheme khan bi alag alag department karne ase, hoile bi itu sob to sorkar para nakure koi kena janaishe. Etu worst performance state, etu tag tu unwanted ase and it's very shameful. So, etu worst performance state, etu tag pa tu basically reason tu khali ekta ase, corruption. Oppositionless government hoise, to opposition nathakibo. To opposition nathakishe koile tu parliamentary democracy laga purpose defeat hoise. Parliamentary democracy tu basically check and balance la kotha ase. To opposition thakishe koile tu check and balance thakibo. To opposition nathakishe koile tu sob manu mili milap kuri kena Nagaland la budget tu ki kurile bhal hobo, sob mili na khabo na, na public karne kam kuribo, etu decision aha time te tu sob mili na khabo koi kena ekta decision loi na jaishe koile bi moikhan ki kuribo paribo? Impact to aru bishi bia hobole ase. Kile mane etu NITI Aayog la index saishe koile tu poverty ase, reduce in hunger ase, which is zero hunger, aru infrastructure, economy, education, health, sob ase. To itia oppositionless government hoise, again, moikhan la tag tu aru niche, niche, niche jai jabo. North East nohoi, itia to. Sob milai kena 87 manu ke churaishe Assam boat accident te Jorhat Superintendent of Police Ankur Jain para jankari dishe. Official khan para koa tu National Disaster Response Force, NDRF, aru State Disaster Response Force, SDRF, para 31 rescue boats, 208 personnel, aru tate 39 deep divers dhali kena ase nodi te hari ja manu ke bisaribo nimite. Assam Director General of Police Bhaskar Jyoti Mahanta para koa tu tai police khan ke Brahmaputra district downstream ke alert kuri dishe, harai ja manu ke rat bhor bisaribole rescue operation laga modot para. Hoile bi kotha tu Assam State Disaster Management Authority para koa tu capsize ferry ke kati dia piche te NDRF aru SDRF para ekta manu ke bi bisaribole para nai. Itu accident hua nimite Inland Water Transport Department para tinta officials ke suspend kuri dishe koi kena jani paishe. 35 manu Afghanistan para ahi kena Indo-Tibetan Border Police, ITBP, Center Chawla Delhi te 14 din quarantine kura piche te aji center charishe koi kena jani paishe. ITBP hisab te etu group to last batch hobo Afghanistan para evacuees nishina ania te. Tai khan ITBP quarantine facility August 24 te punchishe Afghanistan para airlift kura piche te. ITBP janaishe etu group para 24 Indians aru 11 Nepal citizen ase koi kena. Sob milai kena 113 manu ITBP quarantine center te boishe. ITBP quarantine facility Chawla camp te thaka to desh laga first jaga ase kote 1000 bisna hali kena ase aru itia tak te 1200 manu quarantine hoishe. International Literacy Day to T&L Study Cafe te hoishe September 8 te. Pfutsero laga Extra Assistant Commissioner EAC Riku Kutso para greetings te juwan manu khan ke hosla aru adat banai kena ekta bhal environment banabole lage kitab ke puribo nimite. Etu program tu Pantryl Publication House aru Terence aru Lucy Study Cafe para Let's Read laga opor te organize kurishe. Tai para tai laga kotha te vibrancy of the town towards reading and writing, where we produce good academician, writer, giver character to town laga opor te bodli anibo lage koishe. Aru Talilula Longchar, writer, researcher and educator para koa tu literacy and text, tai text ke Naga context laga opor te koa tu text tu ekta gana ase. Jinika grand ama khan story koi nohole bi mekhla aru shawl te likhi kena thaka tu bujibole lage. Aru koishe likha pura laga ilava moi khan kahani khan bishi puribo lage aru itu ke kubo lage koi kena jani paishe. Itu event tu Talilula Longchar, Vishnu Rita Krocha, Nitili Mero, Colin Lashu aru Doctor Priya Ramoili para mark kurishe. Puri kena aru Rika Rose Dukru to event laga host thakishe koi kena jani paishe. September 8 te Kuda B Youth Organization para KUDA Dhansiri Bridge te rati rati party kura, drugs aru mudu ke cholai thaka, jhagara aru digdar dia, letera kura khan opor te KBYO para special meeting loishe. Dhansiri Bridge to aha jaha kura chari kena manu aru groups khan kun ke bi tate buhibo nadibo. Itu bi rati te specially. Press release te KBYO President Rokovile Savino aru Secretary Kevichusa Meisi para meeting te Kuda Dhansiri Bridge te ulta pulta kam khan kuribo nadibole upai ulaishe. Bridge laga side te barricades dhalibole koishe aru kun manu ke tate mudu kha nohoile bi ulta kam khan kura dikhi paile KBYO para thik kadam uthabo, tai khan opor te koi kena organization para janai dishe. KBYO para bridge laga authorities khan ke flood lamps joldi dhalibole mang kurishe aru bridge laga railings te fixed wire mesh net duita side te bi dhalibole mangishe. Communist Party of India, MARXIST, CPIM aru Bharatiya Janata Party, BJP majote jhamela olai ja karan Tripura laga kunba jaga aru Agartala capital te BJP laga activist khan para Bhanu Smriti Bhavan, CPM state headquarter aru Dasarath Bhavan office te hamla kuri kana jui julai dishe. Gari khan bi julai dishe koi kana jani paishe. Khobor huna hisab te 10 jon manu jokhom paishe, party laga duita office bhangaishe aru choita gari bia hoishe koishe. Alag alag news channel laga reporter khan ke bi hamla kurishe koi kana jani paishe. Board of Control for Cricket in India, BCCI para Wednesday te Team India laga 15 member squad ICC Men's T20 World Cup 2021 karne naam olai dishe. Itu tournament te MS Dhoni ke team laga mentor banaishe. aru Ravichandran Ashwin squad te wapas anishe. BCCI para India team laga 15 man squad te Virat Kohli captain, Rohit Sharma vice captain, KL Rahul, Suryakumar Yadav, Rishabh Pant, Ishan Kishan, Hardik Pandya, Ravindra Jadeja, Rahul Chahar, Ravichandran Ashwin, Akshar Patel, Varun Chakravarti, Jasprit Bumrah, Bhuvaneshwar Kumar, Mohammad Shami ase koi kena janaishe. BCCI para standby players karne Shreyas Iyer, Shardul Thakur, Deepak Chahar la alag naam ase koi kena janaishe. Aru Shikhar Dhawan, Yuzvendra Chahal aru Kuldeep Yadav laga naam squad te nai koi kena jani paishe. Nagaland State NITI Aayog SDG Index te worst performance pa opor opposition parties khan Neiphiu Rio sorkar khilaf awaz uthai ase. Opposition parties khan Neiphiu Rio sorkar para janta khan nimite basic facility khan pura kuribo napara to khushi napa janaishe. Kisim kisim political party janaishe Neiphiu Rio sorkar to bishi sal para janta khan ke dhokha di kena ahi ase. Itu ekla nohoi kena, itu dhokha to central sorkar ke bi di ase. Iman sal takat te thaki kena bi Nagaland ke uthabole napara to kile ase koi kena opposition parties khan para hudishe. The worst performance state, itu tag tu unwanted ase. It's very shameful. So, itu worst performance state, itu tag pa tu basically reason tu khali ekta ase, corruption. We have been cheating the government, the central government, for a very long time. So I would say that we need to wake up in that aspect. How many households are getting water supply here in Dimapur? And Kohima, you have to buy to sustain yourself. And how many people are getting health insurance? How many infants are dying? How many pregnant women are dying on the way? Opposition parties pra Rio sorkar ke hamla kuri ase NITI Aayog's SDG Index te worst performing state tag opor. Galat kam aro thokabaji asol karan ase state laga biya performance te. Vikas banabole poisa Finance Commission dia khan sab galat tarika te chulai ase. RPP President Joel Naga koishe, NITI Aayog laga tag to bishi sorom kotha ase. Itu tag sai kena Nagaland laga sorkar to thik kam kuribole lage koi kena janaishe. Nagaland te bishi corruption hua karan hi Pradesh to worst performing state paishe koi kena janaishe. Corruption laga karan to bishi ase, hoile bi ekta sabse dangor karan to election ase. Aru opposition less government thakia to parliamentary democracy laga nam nathakia hoi jai koi kena janaishe. Tai pra janaishe, 2004 te bi Rio aru tai laga government pra Vision 2020 koi kena bi ulaishe. 15 sal tak te Nagaland pra poverty hatabo, bhal governance anibo, infrastructure laga kam bhal kuribo, quality education barhabo koi kena faisla kurishe. Hoile bi Pradesh te eku kuria nai aji tak koi kena janaishe. So basically, itu worst performance state, itu tag tu unwanted ase and it's very shameful. So itu worst performance state, itu tag pa tu basically reason tu khali ekta ase, corruption. Oppositionless government hoise, to opposition nathakibo. To opposition nathakishe koile to parliamentary democracy laga purpose defeat hoise. Parliamentary democracy to basically check and balance la kotha ase. To opposition thakishe koile to check and balance thakibo. To opposition nathakishe koile to sob manu mili milap kuri kena Nagaland la budget to ki kurile bhal hobo, sob mili na khabo na, na public karne kam kuribo, etu decision aha time te to sob mili na khabo koi kena ekta decision loi na jaishe koile bi moikhan ki kuribo paribo? Impact to aru bishi biya hobo la ase. Kile mane etu NITI Aayog la index saishe koile to poverty ase, reducing hunger ase, which is zero hunger, our infrastructure, economy, education, health, sob ase. To itya oppositionless government hoishe, again, moikhan la tag to aru niche, niche, niche jai jabo. North East nohoi, itya to worst performing state in the entire India hoi jabo de. That's a danger. National People's Party President Dr. Andrew Ahoodo pra Nagaland te corruption aru Nagaland government pra kinika public khan ke mislead kuri ase, etu khan laga opor kotha kurishe. Nagaland government Chief Minister Rio Takat under te politicians khan kiman thoka kure aru etu nimite Nagaland Niti Aayog SDG index te harishe koi kena janaishe. Nagaland sorkar toh central sorkar ke thoka di kena bishi sal hoi ase aru etia samay hoishe janta khan hosa toh janibole. Rio CM kuri kena 18 years hobole ase, hoile bi eman sal te Nagaland ke uthabole napare. To ki kuri kena etia tak bi tai CM laga post thuri kena ase koi kena hudishe. Nijor karone bhabna kuri kena kam kurishe koile Chief Minister Neiphiu Rio toh India te nohoile bi pura dunia te tai hi gold medal pabo lage koi kena janaishe. Hoi, ami khan la government leader tu hoile takhan exam likhibole ase, cheating iman kuri ase. They have been cheating the entire public and then they have not been studying hard and last moment they want to sit for an exam. To exam tu bhule tu they're going to fail obviously. So we have failed in Niti Aayog because we have been cheating the government, the central government for a very long time. So I would say that we need to wake up in that aspect. Etia Neiphiu Rio government ke ni kobole mon jai thaka tu, etia tai 18 years hobole ase. To 18 years te bi ami khan ke Nagaland ke uthabo napare to ki karne tai buhi ase tate? Taro sobse richest and the well developed personality individual laga ase koile to India to whole India tai hi ekla thakibo de. Sobse nijor karne bhabna, nijor karne kura, nijor karne sobse number one kurise koile tai hi first gold medal pabo lage tai. Congress President aro former Finance Minister, Government of Nagaland, Shri K Therie pra tai laga bhabna Nagaland TV logo Nagaland worst performing state Niti Aayog 2020-2021 laga opor te koishe. Nagaland laga Chief Minister toh businessman ase aro ami khan public hi galti ase tai ke 20 sal karne leader banai dia toh. K Therie pra koishe, Chief Minister hoi kena tai BJP ke bhoi khai, manu laga bhal karne nabhabi kena. Nagaland te Chief Minister pra loi kena peon tak sab corrupted ase. Aro enika hi jai thakile eku bi Nagaland te vikas nahibo. Nagaland laga kobol bia te Rio toh Chief Minister ase, aro Nagaland Index 2030 te bi bhabia aro koa nishina Nagaland toh 2030 te bi poverty toh ekdam hatai dibole naparibo koishe. Major is road, then power, because energy and road are two elements that lift the economy of the people. And growth of economy depends on the road and energy. But these are the two sectors we cannot compare with any other state here in Nagaland. Because National Highway Authorities have taken up some two lane, four lane. These are only few things which we can see. But the rest of the roads, I think whatever we receive from the Finance Commission awards, which are supposed to be used for the maintenance of road, are misused. Otherwise, it is not that we are not receiving funds. Every year, Finance Commission has given award for sustenance of our roads. Beside that, look at the water supplies. How many households are getting water supply here in Dimapur? And Kohima, you have to buy to sustain yourself. And how many people are getting health insurance? How many infants are dying? How many pregnant women are dying on the way? How many unknown people now they are concentrating on COVID because Government of India is giving money. But the remaining, they have completely ignored. Nagaland janta khan nimite Rio sorkar toh ki kam kuri ase? Chutu mutu jaruri kam khan bi nakurile central sorkar pra vikas nimite poisa eman bishi dia khan kute jai ase? Naga janta khan chupchap buhi thakile state te ketia bi vikas nadikhibo. Democracy te janta khan basic hak khan napaile khara kuri kena mangibo lage. Samay toh itia ase. Report lobole video journalist Zichan aru Chua Chinglung, itu Lima Senla aru Kelesol report kuri ase Dimapur pra Nagaland TV karone. The worst performance state. Former J&K Legislative Council aro National Conference NC leader Trilongchan Singh Wazir laga lash Thursday te flat ekta te paishe. DCP West Urvija Goel koishe, tai laga gao tu bishi bia halat para Darapur West Delhi te paishe. Wazir 67 sal thakishe aru tai laga ghor manu Jammu chari kena Delhi jaishe. Mura gao tu post mortem nimite pathai kena ase. Delhi police para itu case opor murder charge IPC section 302 lagai di kena ase. Report hisab te Wazir ajikali hi Jammu te thaka National Conference meeting te shamil hoishe. Wazir to Jammu and Kashmir Transporter Welfare Forum, TWF te president thakishe aru ekta jana mana leader thakishe. Itu khobor aru tai laga achanak mot hoi ja opor eki party manu former J&K CM aru NC leader Omar Abdullah Twitter te itu asurit khobor janai di kena koishe. Tai duijon bi Jammu te olop din age log kuri kena thakishe. Confederation of Nagaland Chamber of Commerce and Industry, CNCCI para chithi te Chief Secretary of Nagaland ke NPG aru government agency khan para bishi tax mang kura opor te opai kuri dibi koi kena janaishe. Apex body para joldi SARFAESI, Securitization and Reconstruction of Financial Assets and Enforcement of Security Interest Act aru civic bodies te reserve presentation laga mang kurishe. Chithi te NPG aru government agency khan para bishi tax mangi kena business community ke bishi dukh samna kuribole olai jaishe koi kena janaishe. Kintu bishi tax mang kura opor te Pradesh sorkar para iku nakura koi kena janaishe. Body para janaishe, banks khan para bi fresh loans na dia hoishe. Aru business community khan bishi digdar samai samna kuri ase koishe. CNCCI para koishe civic organization te presentation kuri dibi. Business community khan bi ki faisla loishe bhal para jankari pabole koi kena. Purana wala IAF laga Avro 748 planes ke replace kuribo thaka to Wednesday te Cabinet Committee on Security para rupees 21,000 crore, $3 billion di kena deri para rukhi thaka plane 56C 295 transport aircraft kuntu Airbus Tata project para banabo thaka to India desh te ahibole ase. 2 sal para actual contract sign kuri kena thaka tu 16 twin turboprops C295 MW aircraft tu M/S Airbus Defence and Space Spain para fly away condition para hi India te punchibole ase koi kana jani paise. Aru alag 40 tu 10 sal bitor te Tata Consortium India te hi banabole ase. Itu to poila bar ase desh bitor te Indian private sector para nijor para military aircraft banabo thaka to. Hoile bi technology khan tu foreign firms para hi ahibole ase. Itu bi PSU Hindustan Aeronautics Limited, HAL, virtual monopoly bhangai kena anibole ase koi kana jani paise. NPF para BJP, NDPP logot hath milai kena Naga political solution laga naam te opposition less government banabole proposal dia opor Kohima District Congress Committee para hasai dishe. KDCC President KV Vizo koishe NPF para atta Congress MLA ke jukai kena Nagaland opposition less government banaishe. 2015 te bi aru itia nishina eki Naga political solution laga kam uthai kena shuru kuri ase. GOI aru Nagaland Governor RN Ravi para bar bar Naga jati thaka jaga khan ekta banabole aru constitution aru flag alag dibole naparibo kwa laga yad dilaishe. KDCC para Naga political jhamela loi kena Naga janta khan doka dibole kam nakuribole lage legislator khan. Nagaland United Government to itia ruling sorkar aru opposition parties laga dimag ase janta khan ke dhoka di kena nijor laga labh banabole. KDCC para political parties khan ke hosa te khara kuri kena Naga political solution nimite kam kuribole janaise. Civil organization khan bi gumai thaka para uthi kena Naga janta khan nimite kam kuribole matise. Atul Keshap, Chargé d'Affaires, United States Embassies para Wednesday te Rashtriya Swayamsevak Sangh, RSS Chief Mohan Bhagwat ke courtesy call meeting karne matise. Keshap para tweet te janaise, "Good discussion with @RSSOrg Shri Mohan Bhagwat about how India's tradition of diversity, democracy, inclusive and pluralism can ensure the vitality and strength of a truly great nation." Itu laga matlab India laga diversity, democracy, inclusivity aru pluralism para India desh ke ekta takat desh banai koi kana jani paise. Sangh laga chief hua nimite Bhagwat para US laga heads of mission aru ambassador ke aru foreign press corps member logote bi baatchit kurise. 2019 te bi German ambassador Walter J Lindner bi Bhagwat ke log kurise organization headquarter Nagpur te. RSS chief to minority outrage te involve ase, community te political issue thaka nimite kopi kena jani paise. Ekta BJP aru JDU leaders ke Bhopal police para Tuesday te giraftar kurise. 16 saal minor maiki ke balatkar kura para Ashoka Garden police para tinta manu ke giraftar kuri loise. Madhya Pradesh laga Dindori district para minor maiki ke Bhopal TT Nagar jaga te thaka hotel te jua moina balatkar kura para. Balatkar khan ase BJP former mandal president aru present office secretary Dindori district Manish Nayak, JDU Dindori district president Dinesh Awadhia aru petrol pump owner Amit Soni. Police para duita maiki ke bi giraftar kurise. Minor maiki ke prostitution te gusai dia para aru ekta mota kun para tai ke Ashoka Garden jaga te thaka ekta hotel te balatkar kurise, tai ke bi giraftar kurise. Additional SP Rajesh Bhadoria koise, balatkar tinta ke balatkar kura opor IPC section aru POCSO Act 2012 laga provision te case lagai di kena ase. इसमें जो पहले complaint था कि लड़की को एक महिला जो है वो आगरा से लाई थी और उसके साथ दो लोग और थे, तो उनको तत्काल भी अरेस्ट कर लिया था। बच्ची ने स्टेटमेंट में ये बताया कि उसके साथ एक होटल में तीन लोगों ने गलत काम किया है। तो उस होटल के फुटेजेस देखे गए, रजिस्टर्स चेक किए गए और तीन लोगों के बारे में जानकारी मिली। तो ये तीन लोग डिंडोरी में होना पाए गए, तो इनको पुलिस अरेस्ट करके लेके आ चुकी है। 376, 366, 363 और पॉक्सो। अभी कोई शेष नहीं है, अब सारे अरेस्ट हो चुके हैं। Chendang, Sadelt aru Noklak laga jaga majote landslide para rasta bia hoi kena thaka Assam Rifle khan para rasta banai kena sapha kura dia dikhi paise 9 September Thursday te. Nagaland te COVID-19 bimar to itia bi thaki ase, kintu bishi manu to bera homai mask nachula to dikhi pai ase. Sorkar para COVID-19 bimar naphilabole opor kadam aru faisla luate public khan bishi kotha namania dikhi ase. Aru itu karon jun manu mask nalagai kena bera ase, tai khan ke rupees 200 fine loi thakibo koi kena janai dishe. Itu to assistant para loi kena opor rank police khan, assistant road safety and enforcement inspector aru itu opor te thaka transport department officer khan para kadam lua opor te sabo koi kena jani paishe. Sub district task force khan ke bi public khan bahar te mask nalagai kena thakibole la opor sabi aru jun manu khan Itu nakurile tai khan opor joldi kadam uthabole koishe. Itu hi nohoi kena enforcement agency khan para mask nalaga manu kiman ke dhurishe aro fine kiman uthaishe, itu opor report hodai dibole janai dishe. Itu opor te Nagaland TV khan Dimapur town te berai kena huda hudi kuribole koshish kurishe, kuntu mask nalaga karan polai jaishe. Hoile bi rasta te manu bera khan laga ekta duita video uthaishe. Ahibi ami khan itu sabo. Ami khan nijor jaga ketia sabo, market place te nohoile bi public jaga te mask nalagai na bira manu bishi dikhibo pari ase. Eneka homoi te Chief Secretary para notice ekta ulai dise ki public area te kun kun manu etu mask nalagai na birabo, takhan la opor te rupees 200 para fine lobo koina etu janai dise. Moi ase Kumrito Nongti with camera person Khalil. Angami Student Union, ASU laga General Secretary Malivele Medoze para NLTV ke koi kena janaishe NSF Martyrs Memorial Trophy 2021 under theme Goal for Peace laga 21st edition October moina te organize kuribole green signal paishe koi kena janaishe. Itu trophy to duita comrades late Kikozale Sachu aru late Vikhozo Yoshu kun ke yad kuri kena mane. Aru tai koishe tai khan ekta press conference Naga Student Federation, NSF, football tournament opor te rakhi kena tournament laga sob jankari aru tournament laga prize money khan sob janai dibo koishe. NLTV itu opor te interview loishe, ahibi ami khan sabo reporter Rabentang Ovung laga report. Yes, very much. We would like to encourage each and every teams who are interested to play in the NSF Martyrs Trophy, because this is one of the oldest and one of the most reputed, I should say, in the state. This has been going on for till now. This will be our 21st edition, and then we encourage all the teams who are interested. You can participate in this tournament. The tournament will be detailed later in the press conference by the Angami Students Union. Nagaland sob jaga te Gandhi Jayanti laga opor essay competition thakibole khobor Raj Bhavan para dia opor te Peren laga DC Sentiwapang Aier para Peren laga eligible student khan sob ke hissa lobole janai dishe. DC para koa hisab te Peren laga high school student aro higher secondary school khan hissa lobole pare. Aro essay laga length to 2000 words approximate te hobo lage. Aro itu essay to DCPerenessay2021@gmail.com te dibo lage. Aro itu last date of submission to 22nd September ase koi kena janai dishe. Hissa loa student khan ke naam, school, class, phone number bhal para likhi kena submit kuri dibole janai dishe. Aji la samachar itu samapt hoi ase, aru information update karne sai thakibi Nagaland TV.